vinnuskeiðinni. Þú voru að setja það í gang. Upp kastið, Kára! Upp kastið! Já, skemmtum mér! Strákar, þetta ekki áhorfendasvæði hérna, þetta girðingin hérna. Jæja, kæru áhorfendur, verið velkomin á IA-TV völlinn hérna á Norðurálsmótinu á laugardegi. Nú eins og hefðin kennir okkur að ef að Skagamenn mæta með lið hérna á IA-TV völlinn að þá er þeim leik lýst og hér framöndan er leikur KR 10 og IA 9. Þetta er engin smá leikur hérna, gamla góða Krían og annars hefur mótið gengið bara með mikilli prýði. Það var smá bleyta í gær en fínasta veður og topp aðstæður hérna í dag, blauti vellir en leikurinn er komin í gang. Eflaust taka einhverjir eftir því að engir dómarar eru í dag. Það eru þjálfararnir sem sjá að dæma þetta en þetta byrjar á mikilli miðjubaráttu hérna. Og það eru KR-ingar sem að fara í sókn upp vinstri kant en Skagamenn verjast fimlega hérna. En KR-ingar ná að halda boltanum og koma hérna geysast upp í áttina að marki en varnarmúrin er þéttur hjá Skagamönnum. Löngum verið þekktir fyrir að verjast og berjast Skagamenn. Og það er ekkert að fara að breytast með nýrri kynslóð. Þetta er leikur í riðli FD3 og það er einmitt núna fram að hádegi í beinni hjá okkur riðlar FD1, 2 og 3 og síðan eftir hádegið sem byrjar klukkan 1 þá verða riðlar ED1, 2 og 3. En KR-ingar eru hérna að halda uppi þessari pressu hérna. Sjáum að Viktor hérna mætir og þeir nafnarnir hérna eigast við. En Skagamenn ná að bæja þessu frá en þeir hafa ekki náð að byggja upp sókn ennþá. En þeir ná að halda KR-ingum frá markinu en ekki mikið meira en það. En er það Viktor sem er hérna með boltan fyrir KR. Og þarf að spila tilbaka. Skagamenn þrýsta þeim frá markinu. Komnir hérna inn á eigin vallarhelming núna KR-ingar. Spila hérna út til hægri, þetta er vel gert. En Skagamenn, býtu við, hér eru KR-ingar að sleppa í gegn. Þetta er dauðafæri og þetta er fyrsta markið. KR-ingar komnir yfir. Og þetta svo sem verður að viðurkennast, þetta lá í loftinu. KR-ingar búin að halda stöðri pressu hérna allan leikinn hérna og Skagamenn taka miðju og komast á í rauninni í boltann almennilega í fyrsta skipti í leiknum og að byrja þeir. Viktor kemur hérna upp vinstra megin og það er komið að Skagamennum að pressa á KR-inga. Hér er svona nett hrinding í bakið en spurning hvað þjálfararnir gerir þessu. Nei, það er bara innspark. Og Arnór en Viktor kemst inn í þessa sendingu en vörnin er þétt
sem fyrir hjá Skagamönnum og boltinn endar fyrir aftan endalínu og það er markvörðurinn sem að fær boltan í hendar. Þá er svona mikil áhersla lögð á það að það sé spilað út frá markinu svona fyrir áhorfendur að gera sér grein fyrir því að í þessu yngstu flokkum að þá er mikið lagt upp úr því að það sé ekkert verið að sparka langt fram og að andstæðingar gefi liðinu með boltan færi á að spila út frá markinu. En Skagamenn eru hér að reyna að svara fyrir sig. Þeir eru kannski örlítið slegnir út af laginu að fá þetta mark á sig svona snemma leiks. Og KR konur í boltan á ný. Fínasta varnarvinna þarna en Viktor Kári búinn að vera gríðarlega sprækur fyrir KR. Enn með boltan hérna en Arnór nær á honum boltanum. Þarna er Viktor Kári eina fyrir enn og nafni hans nær að hreinsa þetta frá. Já, fín hápressa þarna hjá Skagamönnum og Viktor við það að sleppa í gegn en vörðin hjá KR greinilega líka þaulað. En boltinn fer út fyrir þarna og einn spark. Vek athygli á því að upptakan frá öllum þessum dögum hjá okkur hérna bæði frá gerdeginum, hún er aðgengileg á YouTube-brásun okkar á IATV og verður það áfram sem og þessi útsending í dag og síðan á morgun allt verður þetta aðgengilegt eftir helgina og það er þetta að horfa á þetta aftur og aftur. En hér kemur fín pressa hjá Skagamönnum, þeir eru að sleppa hérna í gegn og það kemur skot en vel varið, fimmlega varið þarna hjá markverði KR. Það kom að því á Skagamenn að ógna markinu. Gefur þeim meðlaust sjálfstraust fyrir framhaldið. KR að reyna að spila út, gengur ekki. Aftur Skagamenn í færi en markverði KR með þetta á hreinu. Og Skagamenn í hápressu hérna vinna boltan inn á vítateig KR en mikið hnoð hérna og hér fellur eitt KR við en hann virðist nú verið í lagi með hann. Skagamenn halda pressunni, KR verjast þessu vel. Viktor missir boltan. Leo í mikilli baráttu við hann. Þetta endar út af og sennilega er það Skagamenn sem eiga hann eða hvað? Nei. Það eru KR. Þetta er að sjálfsögðu skipta úrslitin ekki öllu máli í þessu móti. Mikil og hér eru KR en frábærlega markvarsla þarna hjá markverði Skagamanna úr dauðafæri hélt honum en KR ættu nú að bakka frá hér. Já, þjálfarinn kallar á tilbaka en hér er spilað til vinstri og Skagamenn reyna að fara upp vinstri megin en pressan góð hjá KR-ingum. Heiðmar setur hann tilbaka eða hvað? Nei, hann er enda með boltan. Þetta er hættulegt að vera með boltan að það fyrir framan eigi mark. En þeir koma þessu frá en KR-ingar snöggir að vinna boltan aftur hérna. Og kemur skot, það er blokkar að vörninni. Mikil þvaga þarna vantar að Skagamenn komist í byrjun og það kemur skot og þeir ná ekki að halda þessu frá og staðan 2-0 fyrir KR. Eins og ég sagði, úrslitin skipta ekki öllu, þau eru ekki einu svona skráð í þessu móti. Þetta fyrst og fremst tækifæri fyrir þessa stráka að bara fá æfingu í að spila í móti. Margir að spila á sínu fyrsta knattspyrnumóti hérna og ég veit að Skagamenn eru mjög stoltir af því að bjóða upp á það
og hér væntanlega hotspinna eða hvað, en KR-ingar verðist alltaf að gefa það eftir og það markspinna frá marki IA. Sjáum að þeir spila hérna 5 á móti 5 og hér stór hætta að skapast. KR-ingar ekki mikið að bakka, þjálfarið þeirra krefst þess að þeim, en þeir eru æstir. Hér kemur fínasta skotin vel varið hérna og þetta lítur að vera hotspinna þá. Hvað gera KR-ingar úr þessari hotspinnu hérna? Þeir taka það stutt, Styrmir býður sig hérna, nær ekki til boltans. Viktor Kári tekur snúninginn, nettan sítan hana og ég veit ekki hvort KR-ingar ætla að reyna að koma nú hérna bara upp í horn og halda honum sátti með stöðuna, en það innspark sem KR-ingar eiga. Alltaf stór stund þegar þessi félög mætast á fótboltavellinum. Fínasta vörn hérna hjá IA, hann að halda þessi inn og hann gerir það, en KR-ingar í hápressu hérna, þeir pressa sem eitt lið. Viktor Kári að valda vandræðum í vörn IA, en hann kemst ekki gegnum pakkan. Hann þarf að finna aðra leið, spilar hann hérna út á miðuna. Kemur sendingin inn á tegin, þetta hreinsa frá og í innspark. Kemur Viktor með skotið, þetta í varnarmann og síðan það markvörðurinn sem hann tekur hann upp og þar með leik lokið. KR 2, IA 0 í bráðum skemmtilegum leik. Við komum aftur hér næst þegar að IA mætir á völlinn. Ég man ekki betur en að það sé bara eftir hádegið, það síðar í dag allavega, fylgist þið með því og bara góða skemmtun alla helgina. Takk í bili.
Ægir, back up! Ásbjörn, framar! Fókus á aftur! Ekki allir þrír, ekki allir þrír! Skjóta! Áflóttu Danni! Áfram Víðar! Áfram! Næsti var niður. Já, koma svo, skipting! Haukur og Sverrir! Joshua, komdu! Hvar er boltinn, Joshua? Joshua, hvar er boltinn? Daniel, skila sig, Alexander.
Joshua, nei! Góða. Daniel, bitte! Daniel! Komið. Ég gerði ekki! Strákar! Komið, Hilmar, ok? Það var að fara svona!
Ákveðin Atlas! Óður! Ívar, spila! Á, Stjarnan! Maka á! Ívar Andri! Hilmar Andri! Flott bara þetta, áfram! Áfram! Já, í tvega fór! Þetta er hárrétt! Áfram! Strákar, komið ekki burtu, það er rosalega erfitt að skora þegar spila svona. Flottur þarna, lengra. Gott! Ákvæði segjum því að Stjarnan! Breki! Góður! Komið frá, Valdimar! Fullta ferð.
setti áhorfendasvæði þarna fyrir
setningu. Fyrirgefi, strákar. Þið fættu svo frá. Markus, tilbúin á hann. Ingi, sendu fasta sendingu. Styrmi, okkur undan. Núna, Einar. Ingi, sérðu Markus, fasta sendingu. Já, Markus, vökta fyrr. Já, áfram. Markus, tilbúin! Daniel, bakka! Joshua! Markus, lengra! Styrmir! Styr, jákvæður! Og Birkir! Allir stuður! Allir stuður! Herre, tilbúin! Kolka Birgir! Spila! Flott, Ævar! Fram á tíu!
Strákar, látið borðan vera, ekki vera Styr, fyrir hlaustu borðanum. fram! Emil, koma á, hlaustu eina. Herri, við erum í dekkuð. Er allir komnir með í? Þetta ekki árendasvæðið hérna? Nei. Þið fyrir það. Hér stopp! Herri, Viljar, góð tjóðlist.
Bara
aftur.
Mesti. Bra!
Daniel, Guðvor. Daniel, Guðvor. Nei, spilum. Voru að bolta Jósson, Guðvor, þeir. Bolta Jósson, nær. Daniel, komdu! Daniel, þú voru að hlusta! Nei, þú voru að taka innspark, þú voru að reka þetta á eða senda! Þú mátt ekki skjóta beint á innspark! Þetta aftur! Aftur! Þú voru að reka þetta eða senda!
Tillbaka igen!
Ekki í vegg heldur, það er svona 80 metrar í markmann.
Áfram á stók! Farið fram á stók! Á velkjær! Upp á! Jóhann, náður! Já, fram! Og fram með þetta!
Látið borðan í friði, strákar, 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 látið borðan í friði.
Bakka, Einar. Horfa boltan þannig.
Frosti!
strákar, byrja. Hlaup af stað. Gylfi, hlaup af stað. Taka boltan. Framar. Gylfi, framar. Hlaupa fram. Taka boltan.
Fyrir hann! Freki! Freki! Komdu! Víkingur, hvernig þú passa?
allir á sama stað, farið fram. Koma fram. Marko, farið fram. Síðan spilna spila. Þetta einu skot. Já. Já, það einu ákveðina. Lokku leikin, það kapur leikin. Ylvi og Elmar, komið! Flott, þú tekur við. Hilda, komið! Haldur strax í skor og skýt! Hú! Í vestmanni í svaka fík! Hú! Það má vorni líka já! Hú! Það má líka já! Hú! Dúri bara!
Bakka miðju, Jörvi! Jörvi, bakka alveg! Bakka alveg! Hvað er að gera? Jörvi, bakka aftur, Jörvi! Jörvi, bakka alveg! Ómar, getur mig!
þá það síðari helmingurinn hér á laugardegi á IA TV frá IA TV vellinum á Norðurlandsmótinu. Framundan haugur af leikjum, fullt af leikjum, byrjum á hérna Álftanes 2 KR 8 og svo bara taumlaug skemmtun fram eftir degi, ekki fara langt. Aqui, portanto. Aqui, portanto.
Emil! Höftur völlin! Höftur völlin! Skjóttu! Emil, þú mátt á miklu nær! Þú mátt höftur völlin! Steina, hvað? Emil, hvað er?
Off!
Kjartan,
Sterkur uppi, sterkur! Sterkur Gústi minn! Gústi, flott Gústi!
komdu nær. Byrja. Saman. Gústi. Saman. Já, Gústi. Oliver. Geggjaður. Náðu saman. Já, ekki það. Hilmir, kom aftar. Já, Guðmundur. Leiknir á boltan. Rauðvistu það. Oliver. Koma aftar. Þú voru að taka hérna, Hilmir. Reynda að spila þér, Jónas. Já, nú sendi! Oliver, þú! Sjátt á Jónas! Spila Oliver! Já, flott Oliver! Meira Jónas! Flott Magnús, meira Magnús! Allt í lagi, kemur leiknir! Svona, Tristan! Flott, áfram! Matthäus, backa, Terea, Jónas, backa! Matthäus, backa, Jónas, backa, Tristan, backa! Jónas, backa meir! Ó, Tristan! Kemur aftur! Jæja, Terea, bakki! Komið leikir, bakki! Leikir, bakka! Oliver, Jónas! Gústi! Terea, Matthäus, Terea! Leikir, bakki! Leikir! Svona átt að vera! Já, Tristan minn! Áttari stráka. Ekki Flott, verið Jónas passasvæði. minn! Sterkur upp með! Sterkur! Jónas, upp! Oliver, næstu, Matthäus! Flott, Jónas! Meira! Flott, Jónas minn! Guðmundur, Oliver, kom aftan! Strákar, Guðmundur, sé að stekka hérna. Hey, passa manninn, Aron!
Tristan. Hilmir, kaftaði. Hilmir. Já, flott. Takk fyrir leikir. Leikir fútbolti leikir. Leikir, komið til minn. Tristan, Jónas, Gústi. Oliver, Matthus. Keflavík, koma! Komið, Matthus, Oliver! Þú erum mjög góðir, komdu Matthus! Oliver, komdu! Oliver, komdu! Stebbi, það er betra að vera hinum meginn. Hafsteinn, kom hinum meginn.
Hvað
sittist þetta. Það er færið það. Pabbi, Frakkland er að tapa. Hungari. Já. Yep.
Garðar,
Nei, fyrir aftan þér, Lárus! Já, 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 já! Strákar, hei! Já, já, já! Hætti!
Bergur! Já, Óliver! Ráðanlega, Óliver! Yes, Óliver, aftur! Keflavík, aftar, Hilmir! Hilmir, aftar!
Ertu ekki frammi? Nei, Aron, nei. Albert, framar í það, framar! Kristján ábyrgð, Ásta! Geggjaður! Kristján! Albert, í hann! Baka. Skila, geggjaður. Inn í dag. Góður, Jóel! Ákveðnir, svona já. Sorry, allt fyrir fri. Jóel, Albert, verka að það! Albert, Bían! Mæta, Bían! Kemur! Ákveð, Kristján! Kristján! Vel sett, það var
Inn
Okay.
Marta!
strákar, koma hingað. Magnús, Finnur fyrir aftan. Artur fyrir framan. Víkingur, koma svo! Bíða, strákar. Árni! Árni! Það er ekki búið að flauta. Komið með bolta. Aron, gjáðum bolta! Hérna bolta. Aron, gjáðum bolta! Víkingur, Árni, koma svo! Áfram Haukar! Áfram Haukar!
Farið fram, farðu nú. Við erum með bolta. Farðu fram. Farðu fram það. Honum
Út
Tú traes un... Aftur, aftur! Aftur! Júli, áfram!
Þú mættur að horfa.
Þetta